Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga. Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ning Mickey Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibalwan yung masalese nga maano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo. Pampanga, Pampanga, as na kanyaman King Pampanga, ane po, mayap auto kabalen, nanano po kanya, nane, makatula po, siguro kayo, may bigla kayo naman, uling aliwaya yung hairstyle na ning kaya kayong atching malagung, ning Aldo ngay ni, may bigla ko naman kayong itsurok, bagi ako rin pala yung makasanggol, ane po, dakala pong salamat kayong kanakong kakalugura na Marvin Dugs Caminares, uling inaliwa na ako itsura, ngening Aldo, ikayo po nung pakiramdam yung, ngening Aldo, mas masaya kayo, mas energetic kayo, i-shout out yung po, isang kaning kaya kayong panamdaman, ngening kaurasan na iti, anti mo naman po nung nanong ulam yun, nung sakaling mamang kayo po ne, o nino rin kaya beyo. Bakanta naman po balumina at kayo po ken at makiramdam, makiabe king kaya katamong kwentuhan. Balo yun naman po, nano pa tao, iniya ako ne, makipagkwento ko, kaba po nga magtula rin mapilan kaya kayo o magpainaw ka rin liwa kabang malbe kaya kami. Live na live tayo po kabalen king CLTV 36 no. Sampo po kayong CLTV 36 YouTube account. Nung naman po nga gisa na kayong data, wala kayong signal. Munta kayo karen kaya kayong telebisyon, live tamo naman po kayong channel 36. Nano pa ta, ibiyemi po kaya kayo ining balitang mga palyari, kaya ti po kayong kaluguran tamo nga balen. Nano pa tayong amanong siswan po ang po ang kulturang Kapampangan ng kaya katamong gambulan, kaya katamong pamitam-lamitam po, ngening Aldoning, Miyerkules, 23 na po ning Agosto, kabiles na yan. Malapit na yung Burmans, inya naman po nung pansinan tamo ka rin kaya katamo po nga karang kaya katamong pong page na, karang kaya katamong kakaluguran o friends kay social media. Singit-singit na pong paditak-ditak itang lupa ng Jose Marichan, suling malapit na kanuing holiday season. Anyway, pagmananuan ko la po na, deng sega na ganang makatutok ngayon, king live tamo, lakwas deng bida ngayon Aldo, rempong mag-birthday. O yan po na happy birthday to you, Kuya Ernie Dumlao of Labne, San Miguel, Bulacan, and one of the players ng group na selection. Ayan. Happy birthday, Kuya. Makiabe kayo po king katamong kwentuhan, magpa-shoutout kayo po at mag-comment kayo ne. Kalupa na naman po ning katamong kakaluguran, Jennifer Salenga. Eya po may kontento itang akakit na ako yung studio o ini po may comment ya pa. Kalago mo sister nga na po na. Balo mo naman po tang itamo tatal na nakatamong Dugs Caminares ne. Ang po balo ko ikagaya ka na ka mo naman. Lakwas tamong lalago. Balo yun po itang natural beauty mas ma-enhance. Ne po nga tatal na nakatamo ning kaya katamong kakaluguran. O kayo po, magpa-shoutout kayo po. Tay buriyo pong ipa-shoutout. Retang taong magpalagu kaya kayo. Aliwa mo po kaya kayong itsura nun kaya kayong Aldo do Pami Bie Bie.
O, pota po, ating kayong buring i-share tungkol kay kakatamong kasabihan ngayon ng Aldo. O, yan po, basa niya. Akit yan. Keng asbok me asiluing asan. Detang magaling mamaduas. O yan, makananuye po kaya relate keng tao yang manuwanda rin kay katamong mga tuwa, ne? Kano pong kagaling gagamit words, ne? Balo dalang pelungan rin amano. Ren katayan, baka nita po makagawa lang amanong asne aksanting pakiramdaman. Aking pamigatago na ini kabalan, o ini na po ing balitang balet, balita keti, labot Kapampangan. Paruminggo na mo po ing panayan at bibalik na la kang eskwela. Ren pong kaya katamong anak kamagaral. Para ka rin may kapanyaling gamit. Ating niya pong paganaka, ing metong a grupo king pamamiling school supplies. I-check ing lead ang pong polyvinyl chloride o PVC content dareti. Uling ing sobrang exposure ka rin, makadamage siya po kanu, king utak daring anak, ampong mabuktot. Para kang detalye pakibaluan tayo po kayong balita ng Liana Canilao. Bistaman paruminggo na mo ba yung magumpisa ang klase rarang estudyante, matumal pa mo rin kanuing panakitan dalang mami saling school supplies. Agpangkyang magtindang Magdalena David, pauli na ning makamala panyalwan, dudurot lang manto nung nula makamura rang manyali. Bayo ing COVID-19 pandemic, ing dati kanong 12 pesos sa ulaganing metong a notebook at tunay ngeni king 25 pesos. Ing pamantindang school supply ngayon, masakit. Kasi rin koderno, 25 pesos per each. Pero anita niyang kay 12 pesos lang, makabalot na lang. Ngayon, 25 pesos, alaya pang balot. Andat malyari kanu, bababara ing karelang presyo. Pindin tao, dudurot lang, magkasakit na ro, irabano ka naman to. Kaya ikami, kung ababamiya, ibabamiya, o ning nakeman pwede, siyempre malugi kami, itampunan mi, miyakwa. Ring aliwang pengari naman, tatagal laking pamangumpleto ka rin gamit din karelang anak bayo ing August 29. Kasabi na niti, migpaganakaya ing metong agrupo ka rin pengari king pamanyalirang school supplies, partikular karetang ating sobrang lead component, ang pong polyvinyl chloride o PVC. Agpang kang Dr. Luis Apostoling Ecowaste Coalition, mapalyaring magresulta king damage king utak ing mata sa content ing lead ang pong PVC, lakwas na kareng anak ang pong mabuktot. Yung LED, nabanggit natin, pampatingkad yan, no, nilalagay sa pintura, pero ang LED ay isang tinatawag na neurotoxicant. Ibig sabihin, tina-target at napipinsala niya ang utak. At nakakabahala ang LED, lalong-lalo na sa mga kabataan or sa mga very small kids kung saan yung brain nila ay nagde-develop pa. Ayon na rin sa mga pag-aaral, kapag na-expose yung mga very young kids or kahit yung mga nanay na nagbubuntis sa mataas na levels ng LED, maaari daw itong makapagpababa ng IQ. Mas mayap kanunong i-check na rin manyali ing lead ang pong PVC content na rin gamit. Antimo ing water jug, Crayola, pencil case, plastic folders, ang pong aliwa pa. Agyang mura ya kanuing gamit nung alane man label iti o makasulat checking aliwang lingwahe at ere antinjon, mas masating kanu nung mamili na lamong aliwa. Lawen mo naman kanung masalese ng atsuna king ustong idading anak para gamitan ing meto nga produkto. Dagdag na pang apostol, ibilad pa mo ing asaling school supplies at ali kararagling gagamitan. Hindi yung gagamitin mo agad, no? Pahanginan ibilad sa araw, no? Para at least yung mga, marami kasi sa mga chemical na ito ay nawawala naman or nagdi-disperse sa hangin. No? Ing 37 years old na Irichelle de Leon na ating 4 na anak mag-aral, ali na nakanun-check ing content na rin sa salwa ng school supplies uling kampanti neman kanu. Neng kagi ing anak na namo kanu mismo ing lalawe kaniti. Alaya kabud ko sa sali. Basta nung na makalista ka retang pasalida sa salwan ni na. Kaya nga na ako lalawin na nandun. Pagsasalikan, nga na ako lalawin. Iklarita yumul naman, subok da niya kanuing metong nga store apis sa liwan ng school supplies, inya kampanti niya namang safe la rin karelang produkto. Oo, talagang maasubok mo na yan.
something lang. Safe la rin karela, alang basta itang kenay mo karela, potang gamitan da, safe lang. Agpang naman kay magtinda ay Magdalena David, baling mi kamala no kanuring customer. Basta ing importante, safe la rin karelang tinda. Naman kaya kami, detang crayons talaga. Crayons, di baling malla, okay lang. Ilan talagang kahit mo rito ang popangkidi. Andyang malla, okay lang. Kesa karetang aliwang brand na retang kahit mura lapis man mag-color sa kahit ang pinamama mo, delikado, no? Ako ingke kayong talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Po kano dapat pangilagan ing pamagmasusi keng kabayanihan na pong Ninoy Aquino, maski na pa ngening makapwesto ya i Presidente Ferdinand Marcos Jr. Iting pepasyag ning political analyst ay Professor Grace Hammond. Agpangking eksperto dapat misasamut ang politika ing meging ambag ning bayani keng kakatamong bangsa. O ini ing report. Pigmasusyan niya ngening Lunes, August 21, ing ika-40 anibersaryo ning kamatayan ng Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Banwang 1980 anyang barilande, Aquino akukuldas na king eroplano king tarmac ning dating Manila International Airport, nausan ngening Ninoy Aquino Airport. Keng pamigan akaning political analyst at retired UP professor ay Grace Gorospe Hamon, metong yaing assassination ng Aquino kareng neging sangkan balang mibuklat panimanman deng dakal tamong kabalen ama nalakaran para kareng karelang karapatan. Remembering EDSA usually kasi that started it all that was the beginning of the end. Every one of us were saying anyang matay kay this is the beginning of the end because that was the time when a lot of sectors became more enlightened that we cannot be under that dictatorship at that time. At ngening makapwesto ya keng Malacanang, i-Presidente Bongbong Marcos anak na ning dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Pamurin kanu dapat makalingwan ing pepalto ng tepangan Ninoy bang labanan ing diktador. Dapat natin yung forma yung pamagmasusi kasi re-respetuan mo ing katutuhanan ng mga palyari. How that event, lalo nating mete ka rin. So naturally, somebody should have planted it. Anya makanyang meging. So it is staring the truth in the face na nung ako, timo ako, matukay kay. I-commemorate kaya pero maging respectful ko kaya ng presidente ngayon about his feelings such that siguro nung nanuya man ng malyaring programa ka rin, magamit para mo naman masyadong palungit tayo ang respeto mo naman to the office of the Presidente. Ana pang Professor Hamon, mayakit naman kanu keng meging pasyag ng PBBM ing pamagpakumbaba. Pero if you go by his argument, kaya ito, pamagbigay uling as far as he is concerned, history was unfair to his father. Mamagasane man kanuyamon na makalingwan ing kasalesayan at meging ambag ng Ninoy bang magbalik ing demokrasya. Bakit siya naman sitwasyon siya kareng susunod na henerasyon, lalo na ako, teacher ko. In my own way, kaya pa mag-discuss about the history of how our history unfolded, malyaring ko sabyan nung nanoy tutu. Aliwa mo itang nanoy tutu from the point of view of the family. Samantala, mi daw no mang retlying ceremony ring mialiwang lokal akapanibalan keti Pampanga at Tarlac bang pagmasusyan ing ke matayan ning kabalenta mong kabayani. Keng Concepcion Tarlac naman, nung no ka rin niya, mi bait ininoy, sulapo lapang lobo akule dilo, ing kule asining bulu king meging laban ng Aquino. Ako yung kayong kalasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.
Munikala na pong Porac Mayor Jing Capil na isamas no ning Department of Public Works and Highways reng alternatibong ruta bang makasawop king pamamia solusyon keng problema keng traffic congestion keng probinsya. Kaya be kanu kareng malyaring alternatibong dala ning East Lateral Dike aparti ning Mega Dike. O ini report ng Paulo G. Santos. Ito to talagang dinoble, limo dinoble siguro, trinipli laring volume dare sa kening kaya kami, pauli napin ni pamanyaranan ng SCTEX. Meron nga pong maging alternate routing Porac, Angeles Porac, going deng mumunta pa south, papunta Manila, na Menibat papunta, ang pong palako keng Subic. Anya, Iti ingsa-ingsing ng Mayor Jing Capil dikil keng traffic situation at daranasan daking Porac, Pampanga. Bistaman kasi kanumi bus nini kareng Class 1 vehicle ing SCTEX Pasig Potrero Bridge anyang August 7. Problema la pamurin deng Class 2 and 3 vehicles oreng mga ragula truck adadalan king karelang balen. Maragulya kanu impact king lokal ekonomiya ning balena ning Porac ing matinding traffic agpangkang Capil. Kaya ing munikala na king Department of Public Works and Highways o DPWH panigaralan ing pamangamit king Mega Dike antimong alternate route. actually, sinulat na kami king DPWH po na. Nung agawa daketang is lateral na bebade itang going to Montclair. Nung bebade kay midadalan na rin track niya ni. Baka pwede damo naman gawan na ibabadi itang East Lateral Dike going to San Fernando naman. May ito nga pong maging maragula alternate route ni. Bangat den track no dumalang kening Angeles Porac Road. Diretso na ka rin keng San Fernando. Nga ng Capil bukod king ongoing road construction king Angeles Porac Road. Maging sangkan mo naman king mabagalan dardaring saken ing tatalakad ng kutkut flyover. Samantala alapang malino pakibat ing DPWH Region 3 king susubong ng Capil agawang alternate route king Mega Dike para kareng magbiyahe manibatan Porac papuntang San Fernando at vice versa. Bistaman maragulyang bagay amika infrastructure development kay medong abalen panaligan ng Mayor Jing Capil na maging masama siya mo naman ing pamagplano lalo na dakala ring matatraffic amemalen kening balen aning Porac. Yako'y kakaing talasuyo, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Oren pureng balita king kaya katamong kaluguran na balen. O kabalen itang manuan ko kaya kayo, nung bisa kayo magpa-shoutout, nung bisa kayo magparamdam, mag-comment kayo mo po king kaya katamong live, babasan ko la po uling buri ko baluyo, na talagang makamonitor ko karetang buri yung payabot ka rin kaya kayong kakaluguran king biye. Eko pumama ko king pamanalbe uling king kaya katampong pamagbalik. Ining kabalentamong meglitanya king Facebook. Tungkol king kayang pagdalanan ba yung makayaring college, ing kaya betamo at akatalamitam. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Kasuelo, tamo po talagang Kasuelo. Ketikem, Pampanga, lakwas nung kalaway po kayong CLTV 36 News, ne? Akit yu atin tamo pong kwentuang Kapampangan. O ikayo po, tarugo, bisa kayong makiabe king kwentuhan. Malyari kayong magpa-shout out, mag-greet, o kaya naman, nung ating kayong buring ikutang, king kaya katamong bisita, ne? Malyari kayong mangutang kaya. Sopan nyo ko, pisaw tayong isa lang, ining kaya katamong kabalen, nakakakwentuhan tamong ining Aldo. Bali po gasgas yung mga sasabihan, pero tutuya at paniwalan tala po na as neking kahulaga, ing edukasyon ban kanita masanting ang po nga masalaya po yung future ning balang metong kaya katampo yung metong atao, syempre po kayabe na yung pamilya. Inya mo po yung edukasyon na yung minsan as nero bukalyap, karem pakakalulu. Makanyan ata mo alang imposible ka rin taong meet mong sigasig. Ang pong determinado talaga. Ini pong bisita tamong yan Aldo, maging trending yan, kaya nga graduation message. Pinost king Facebook, uli nga, meglitan niya, king kayang pegdalanan. Ang pong maging ugot na, po king biya ka rin mga labasan na banua, kabang mag-aral yan Pakwento tamo kaya yan live, kaya betay via Zoom. Ban kanita manikwa tamong inspirasyon. Lakwas detang bisang makayaring pa mag-aral bistaman, may nibala po kayong kalulong pamilya. Ang kaya katamong kabalen on Spotlight, Jaynard Ronquillo. Hello kapatid, kumusta ka? Okay naman po. At akakit ko kayong timan mo, ngayon Aldo, na okay ka. O kasi may ka kumbaga alampasan mo na itang metong siguro dakal ta naman na pagsubok ka dadalanan kayong biya. Pero siguro metong kareng kaya ka maragula, yang kaya ka pamagraos mo, kaya kang pamag-aral. Anyway, congratulations na. Jaynard, pila niyang banwa ing chemical engineering kinuha mong kurso? Ngani po, dahil kayong K-12, 4 years na mo po. Medyo siksik yun po. Pero di ba ating yung board exam yan, Apo. Good luck. Sana next time na kayabe da ka Kenny, may pasar na ka at miyabe ka. Balo ko naman kaya pa magsumikap. Ala namang imposible. Itang alimu itang may pasar no na itang may miyabe tamo miswerchan tamo miyabe ka rin top notchers ka rin. Laganas na kayo man mag-guest na karakal ka rin kabalen tamo yung mag-top. Pero syempre itaping may pasarya ka mo. Very thankful na kami muna mang kabalen mo. O si Map itang kingwa mong kurso. Kaya po, anyang SHS po, sabihan niya po rin kaklase ko. Tapos medyo aboryanan kaya po yung datang na kasi ng high school. Mahilig ko po kayong senior high school, hiligan kaya po yung chemistry. Kaso nga po, buri ko po engineering ng anak ko pa po. So ito ba lang pisamot kaya po, itong chemistry report ng engineering. Daw marakalya po pala physics in chemical engineering. Mag-enjoy na ka man, ka makayang magkasakit. Kasi balo ko kay chemical engineering, dakal mo naman computation, di ba? Takot ko pala. Opo, magkasakit po sobra kasi ako po expect na kay madakalya po scope kasi aus na po karela universal engineer kasi atin niya pong partner itang hard po na calculation, tapos atin pa po pediatric po ka rin medicine kasi pharmaceutical. So medyo maragulya po talaga scope, kaya medyo masakit niya pong panigaralan.
Jaynard, ito, siguro metong ka rin talaga nga, inyaabalo da ka, pansinan da ka rin kabalenta mo, itang kaya kang post, ning kasakitan na pegdalanan mo ne, actually, itay ugot, itay buri ko nga balo tamong kwento, bakan taman ikwalang inspirasyon, kaya ka, detang, kayo na kan siguro na, ating pamilupa, ating pamiwangis, kaya nga sitwasyon mo kayong kasalukuyan. Ika, UP Los Baños ka, you are a scholar ng bayan, ne? Makanano kami akalog kayong eskwela ngayon? Kaya po, anyang high school, junior high school, ali ko naman po talaga dream na makalog kayong UP. Pero nang mag-senior high school ko po, karin ko nala po akilala datang kalase ko na bisa po talaga mag-aral kayong UP. Tapos akakwentuhan ko la po na bakit buring-buridang mag-aral kayong UP. Tapos mandita ko po abalo na quality education, makanyan, tapos libreng tuition fee, since kalulo nga po, ito po yung may push ka na ako na mag-take up cut, tapos luckily may kapasar naman po. Balo kaya na anak sakit yung upkat inya naman kapag talagang may pasar ka kayan balo tamong balo na siguro meto ka talagang magaling nga estudyante biyasa ampong talagang masigasig ka na makalub kaya naman meg sadya ka. Jaynard, dating meg comment kay ni Angel Kim Ronquillo Belguera. Wow, congrats sana Dana siguro kakilala may ni po taburi mong i-shout out din kaya kang kamag-anak amalbe kayong kasalukuyan. Shout out po. Bahala ko malbaya po yung mako, itatang po, shout out po kay kayo. Tapos may comment po kay pinsan kay po. Tapos shout out po kay cute ng anak Ikian. Ya pong mamaus ka akong nanard. Tapos shout out po ka rin barkada ko kay Cokeries, kay Talipapa, kay add ko na lang din sa papa po ka rin aliwa. Jaynard, nalagyo ng tatang mo? Norman po. Jennifer po. Ano obra na kasing tatang mo? Itatang ko po, aliw-aliw po aging obra kasi mas magsumikap yari po. Bali, minuna po mag-start niya pong maging tricycle driver ng elementary ko po. Tapos, ngayon po maging niya pong, maging niya rin pong family driver. Tapos, ngayon business driver niya po, Keng Binondo. Tapos, usually kapag mumuli niya po, mag-sideline niya pong mangupuning electric fans. Minsan naman po, tutukuya po kariya po ko dating mamintura ka rin bale-bale, makanyan. Jaynard, maswelo kay nga tatang mo kasi yan itang maselan kayong obra bakan taasad-sad na kayong may kapatad adwa kayo mo ba? Apo. Litrato mother ikit kaya kasi kitang post mo dating magkasambahay hanggang bangene makanta pa mo rin. Dati po kay marakalyahin po aging obra. Bali, dati mag-start niya po mananahi, tapos may ganyan po nga pong kasambahay. Ngayon kaya po, barangay health worker, ito po. Tapos mag-sideline niya rin po ngayon kapag keng catering service, manas na pong pinggan man tapos. Balo mo, nakangkaswelo talaga. Kareng kaya kang pengari kasi pisosopan na kaya. At maswelo la naman kaya kauling sinopan nga naman yung sarili mo. Inya naman oreni ring matulan tao kaya ka, Jaynard. Marasigan Aisa, congrats pamangkin nga narugo kaya ka ne. Ian Ronquillo, congrats. Sanay Medina Aguilos, Pops. Yan, congrats, Jaynard nga na ne. Jaynard, meto nga siguro ka rin apansinan da nung bakit mag-trending itang kaya kang post. Itang kutang mo na o bakit penganak da ka pa. Putang babalikan mo itang kutang ito. How did you feel about it? Muna po, of course, ninawa rin pengaring isang makaramdam makantang linya. Bali, pag po talaga babalikan kay itang times na sabi ko ito, magsisiko po talaga. Pero dahil nga kayong pagdaanan po, buri ko po na mag-reflect po. Ito po yung maging topic ko kayong message po. Kasi buri ko na makapulot lesson, bakit kaya rin anak asasabi dito makantang linya na sana, na bakit sana lida na lamang kayong anak. No ko rin ba itang pagugutan da makanyan. Kaya po, ito yung naging topic ko kayong grad message ko. Kasi buri ko po na mag-reflect na larin po rin aliwang tao kayong story ko. Na aliya mo simpleng bagay kasi itang pa magsabing sana lida na lang mo kayong anak.
sana intindihan tamo din kung bakit rin kayang anak tamo sasabi ditang makantang linya. And sana matuto tamo ka rin makantang experiences. Manta po. Binasa ke uling balo mo itang makakay ko salo mababagbag ko salo kabang babasan kaya kasi aliya mo for students like you na kailangan magsumikap tamo no kaya naman bala mo realization nga naman for parents na ring anak tamo dadalan lang mo naman kasakitan kalupadan Jaynard, although basa ako na itang post mo, siguro dakala pamaya ka basa bakan ta damdaman da itang kaya kang share ta mo itang kaya kang kwento na ning makanano wari inggewa mo kasi amanuan mo ating dakal ka babayaran ka bang magaral makanano meng sinopa ning sarili mo. Ita po. So, nang elementary po talaga, balo ko na po talaga na malawak yung diferensya na ning family bebemi kareng aliwang tao. Kasi akakit po na deng aliwang tao at tinalakit ang basic needs da makanyan na ring aliwang anak ring kaklase ko makanyan ala na lamang aliwang isipan nung ali magaral makanyan. So, growing up po, ali po talaga sapat itang kikitaan da rin parents ko kareng daily needs me makanyan ating times na minsan magtiis na kamong alimangan, makanyan. Tapos, kaya po, dahil bisa ko po talaga magsumikap, menton ko po Miracle Scholarships, makanyan, para mo matustusan yung kapangailangan to college. Tapos, atin din pong times ng ng college po na since deng scholarship palila po kasi agad daratang madidelay la usually mga half na ning SEM kanila pa mo datang. So ating times po na gagawa ko pa po assignment na rin aliwang estudyante o kaya naman math tutor, makanyan. Tapos para mo po ating panakitan, makanyit. Jaynard, balo da rin ka klase mo, sitwasyon mo kayong biya. Kasi kasi nga isip ko na, ating kasi nga estudyante na buring papabalo, kareng-karelang kaklase, kareng-karelang mestra, na ila, laking pamilyang pakakalulo, na ila struggling la. Kasi siguro metong punto ka rin, itang buring kalunusan dala na. Another point po, posible mo rin naman po, taring aliwa marinela. Pero ika, makanano may hinandal itang sitwasyon mo kembye, pangaras karen tao kayong paligid mo. Ita po, ali ko po super vocal, ali ko po share agad-agad kareng kaklase ko kung naning pagdaanan ko, makanyan. Kareng close friends ko po naman, usually ila malo na po yung backstory kasi kaklase ko nala po since anak pa po makanyan. Bali, ingagawan ko po kayong sitwasyon na makanta, ali ko rin po kasi buri talaga na kalunusan da ko rin aliwang tao. Kaya ito po yung maging motivation ko na kayong pamag-aral. Anak pa mo po, kapag po talaga kapag kulang ka po kayong opportunities, kapag alakang pera, makanyan, everything feels like competition po talaga kayong school na dapat galingan mo para kaya mirasing mga tining opportunity. Makanyan, as a matter of fact, itang metong ko pong realization ng grade 6 ng bali, atin pong mag-visit kaya kami na private school, makanyan, na bisang mag-offer na scholarship or discount kayong high school. Kaso rule da po, burita po, kailangan either mag-graduate kang valedictorian or salutatorian. Wow. So upon hearing that, mag-push po talaga ako na sabi ko, ay kapag kalulo ka, kailangan masipag ka lalo. Kailangan mas masipag ka karetang aliwang anak kasi yung opportunities mailapya. Yung opportunities, bibiyadala mo kareng stellar, kareng makanyan. So, makanta po yung mag-push ka na ako along the way na buri ko ya ko itang best, buri ko ya ko itang top, buri ko itang at saka akong mirarasgan kasi kalulo ko, deserve ko, makanta po. So, papakit karela itang bala mo may nako kasi kalulo ko. Papakit ko po karela na porsigido ko, makanyan, na deserve ko po in kaya ganang opportunities. Kaya makita ko po magsipag kaya pa mag-aral. Kasanting da, retang kaya kang insights na retang kaya kang rason nung bakit nung makanano me
hinandel itang kekang sitwasyon at makanano pinresent ing sarili mo kareng tao na deserve mo kung nano man itang tatanggapan mong saup baka nita makapag-aral ka. Pero balo ko ano rin karakala expectations kaya ka ren tao at ren kapamilya mo. Siguro later mo ikwento ka na ako na anong pagdalanan mo ngayon naman na expectations na rin tao kaya paligid mo. At burikula naman syempre pabalo kaya ka na anang karakala mag-message kaya ka karen kaya katamo nga karen kaya ka sigurong kakaluguran kayong biene Ilay Alejo ana congratulations Moana Joy Ronquillo Santos congratulations kanum Jennifer Ronquillo congrats anak love you very much mother yata ini Ampoy Norman Ronquillo ana itatang ini congrats anak kaligaya dang kaligaya rin kaya ka nga pengare Jaynard ne katampa po yari da kalya pa po ikwento kaya katamo Jaynard king pa magbalik na ning kaya katamong programang nanupata Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Magbalik tampo kay kakatamong kwentuang Kapampangan kaya be pamurin Jaynard Ronquillo imetong tamo pong estudyante iba't king balening lubaw na dakal po dela ng pagsubok at sakripisyo king bie baka nita makayari king kayang pamag-aral inya naman po ini po Arman Manansala, kaka-proud Jaynard. O yan po, portion, po nga kakatipo, portion po nitang post ng kay Jaynard. Ayan, akit po yan kitang kayang Facebook account, numburiye po nga basan buo, pero itan talagang kukuhaking atensyon, tamo itang sana hindi nyo na lang ako pinanganak, na peliwanag na napunan din, nung bakit sabi na po kayang post ita. Ayan, Jaynard. Anyang mag-aral ka, metong ka rin sasabihan mo karetang scholarships at tatanggapan mo, minsan nagagamit mo pa kayong pamangailangan nyo kayong pamilya. Talaga bang kukulang, maragulin pa magkulang na ika mismo kailangan mo pa mo rin mag-shell out for your family needs? Opo, sobrang kulang po to the point na everyday ali milaras itang wala ko bare minimum. Itang makanta since everyday nga ali nasasapat. Makanano pa itang sunod-sunod da aldo makanyan. So,
Para din po kasi kanako sobrang dagol na factor na ning environment kayong pamag-aral. Kapag aliya masalese ing kuno ka rin mag-aral ing medong anak lalo na po ng pandemic makanyan. Meg online class makakita, ala Wow. pong ng start wala pong internet makanyan. Tapos kuno ka rin makatuknang. Maragulya po factor ing environment para po ma-boost ya ing bala mo motivation na ning anak para mag-aral. Kapag yung environment na ning nga anak is ali masalese, there are times na mawawalan niya pong ganang mag-aral. Kaya yung maragul part na po ng scholarship ko, may gamit para po mag-ayos environment, mag-ayos bale, makanyan, detang kung ano pa yung kailangan. Kaya ito po, Wow. sobrang Yung kailangan po kapatid mo, talaga. pilanem ba no? Mag-aral ya. Mag-college na po kanyan, sakto kakayari ko po. Awa, atineng kasaub. Abanggit mo rin na ika kayong family yo talaga. Ika itang munang makayaring kayong college ne. At Opo. maragul ba ang expectations kaya ka? Ang ini pa mo ba? Bala mo, ano nung karakal asahan from you? Nagawan mo for them? Opo, maragol na po talaga yung expectation ng anak ko pa po. Kasi sinet ko na po itang image ko ng elementary pa po as someone na achiever, makanyan. So, ita mo po kasi itang bala mo something na maging proud la po rin ang maging bala mo proud kay ang kanmi kasi nga ala pang may college graduate makanyan. So seeing bala mo may nakita pong light kanako na finally atin nang malapit makakamit karetang dreams da makanyan. Bala mo representation dako po somehow. So growing up sobrang dagol na po talaga ng expectations to the point na every after school year mag-expect la po na atin po pong aqua makanyan. Along the way meet ko naman po yung expectations ko and never ko na naman pong disappoint. Bali consistent na ako man po na honor student hanggang years college man yan. At Irene Pen, mag-comment la talaga kaya ka, kong J. Ronquillo, na congratulations kaya ka, Beng, na albenda ka at daramdaman da yung sabihan mo ngayon. Pero metong pang may kakwa kang attention ko, kitang post mo, itang sabihan mo nga, bala mo, ka rin masyadong matutula ning sabihan da kaya kang you should be thankful of what you have kasi pota ring aliwan tao migit pa yung kakulangan da migit pa yung kasakitan da kasi kitang pagdalanan mo o si Map makanitaya yung outlook mo o pananaw mo kitang makantang sitwasyon na lagi dang gagamitan sang kandeng tao ba kanta medyo maging mayan ka pakiramdam kitang pagdalanan mo madalas yan lagi dang sabihan yan. Opo. Anyang anak ko po, bala mo maniwala na ako man po talaga karitang makantang linyahan doon na dapat alimero kung parang demo kayong aliwang tao o kaya naman salamat na kamo makati ni experience mo kasi ating aliwan na mas worse. Pero growing up po at I realize ko po talaga na most of the time bala mo toxic positivity po. It somehow invalidates po, mag-invalidate po itang kunano laborat ang daramdaman daring tao rin kaya makanyan. Ako, sasabi ko po talaga na valid ya po in pa mag-compare kay daling aliwang tao as long as ka-compare mo itang needs makanyan na bakit din aliwang anak, ala na lamang aliwang isipan nung ali mag-aral, bakit din aliwang anak naman kailangan mag-obrala pa mo, bayo lang makapag-aral. Kaya ko po sasabi na valid ya in pa mag-compare ka rin aliwang life kasi ka rin tamo po realize kung ano ba itang deserve tamo. Para ka kung magiging invalid ya po itang pa mag-compare kapag ko-compare ta nala po retang once ta mo halimbawa ring luho karin niya po para ka kuwali na dapat mag-compare bakit niya tinyang kotse makayan feeling ko karin na po part itang aliyan dapat mag-compare pero as long as gagamitan mo itang pa mag-compare para realize mo kung ano retang deserve mo that's fine kaya naman pong pangadwa itang itang katagang kahit ang buti pa ay tang pasalamat na kamo mantiyan mo yung naranasan mo datang aliwa makanyan worse feel ko invalidating nga rin po kasi alita naman po kailangan gamitan lagi datang kasakitan daretang aliwang tao para mo asabi tamo na okay may pagdaanan tamo it's okay po na mag-reflect ka rin pagdaanan tamo and say na this is not okay makanyan kasi valid naman po ito toxic positivity lang po retang aduang cause reta
somehow kasi it prevents us from realizing kung ano ba itang pagdaanan tamo, makanyan. And it also prevents us from moving forward, makanyan. Kasi minsan kapag realize ta mo, we should be grateful na kasi mas okay ta pala ka rin. Itang maging kang kontento. Buri ko sabihin, medyo mababawas yung drive na mas ayusan mo pa yung, o dagdagan mo pa yung atin ka. Kasi you should be thankful na mas okay kakabilin ka rin aliwa. Kaya mas ang tinyapin itang kaya kang aman mo na makanya na pananaw mo na. Jaynard, masakit. Masakit yung kurso mo, masakit yung estado mo kay biye. Atin bang point kaya kang pamag-aral nung ka rin uli nga nakang karakal ko consider kayong family, financial kabilian mo ne. Tapos anak ka pang karakal project na may apektuhan yung kaya kang pamag-aral, uli na ning dakal da rin kaya kang isipan. Opo. Sobrang may kapek ng college po talaga. Bali, ating po talagang times na sabihin po ang mako na tuknang nako mo po, makanyan, kasi sobrang sakit po. Tapos, ito, bali, lagi ko pong ipangagakan pang mako kasi ali ko na po talaga agyo. Pero dahil nga po kayong determination, makanyan, ala pong choice di ako pa mo po yung kauna-unahang college graduate. If ever mag-stop po, wala naman pong malyari kaya kami. So, ito po, agyang masakit, mapait ang realidad na alipuag yun. Pinush kaya po talaga yung sarili ko. Menton ko po nga liwang paralan para po pagpatuloy kaya po yung pamag-aral ko. Open ko po ka rin parents ko. Masasabi ko po talaga karela kung ano po itang kailangan ko, pagdaanan ko. Timpungang times na sasabihin ko po karela na mapali ko pamamangan, makanyan, buong alto, nung ali mag-aral po, makanyan. Ilan naman po, ikit ko po talaga yung sakripisyo da, utang Kenny, utang kay, utang ka rin, makanyan. So, ito po, marakal po times na sana na ayos ko na sumuko na mo po. Pero looking at my parents, karin ko po ikit itang drive na ariyan po yung pamag-aral ko kasi buri ko po na fulfill itang dreams na alida po fulfill ng anak la kasi alala pong opportunities. Manta po. Buwan sabi mo pin kaya kang post, po tatila naman pangarap na darugo realized, lalo na itang itapin they decided na mas pilyanan da ka na buhayan kay nga mundo ngayon kaya sakit ang maging makasarili na natukyan itang burida kay pero balo mo ating kung kakilala Jaynard ne may garal yan naman UP Diliman man anya kanung uling kaluluya naman kapag break time makanyan meal time ming gagawa na mumunta niya mo library. Panay niya mong mamasa. Ing melyari, hanggang aneking kabyas na, may graduate yan ng mga with Latin honors ne. At ngeni, uling niya kanong kapamasa kanta, may bug na niya kanong agisa na libro, ing library na ning UP back. Uling pingit ang maging time na kapag rin kayabe na mag-break la. Pero, iba may apektuhan yung kaya kang social relationship na kaya nga kaliwang tao kasi kailangan mo pang i-consider nung tuki kang lumwal, nung tuki kang sali, nung makipagkaluguran ka kasi nang minsan rin kaluguran kailangan lang lumwal. May apektuhan ba yung kaya kang pamakyabe? Hi po. Ali naman po may apektuhan kasi okay lang po datang pili ko pong circle of friends along the way. Keng high school, starting elementary, high school, and college. Bali, ali po may apektuhan kasi we're sharing the same circumstances. Bali din pong friends ko, ila din po maka-experience poverty, makanyan. There are times na, most of the time actually ng high school po, kasagutan na po rin friends ko itang share ko po kay Makantini, minsan makipangan ko po karela, makanyan. So, I think maragul po factor din itang pamagpiling masanting a circle of friends kapag kay college. Data po talagang makaintindi kay situation mo, makanyan. Kay college din po, madakal rin po aging friends ko makantala din po. Balo na po itang pagdaanan po, makanyan. And ito po, saup kami po, if atin pong magka-problema, saupan niya. If ako naman magka-problema, saupan da ako, makanyan. So ito po, maragul pong factor in right circle of friends kay studies. Anak kang, kaya nakan mo ngayon, nakang kagaling
mag-handle king kaya kang Jaynard. Inya pinarening mag-comment ay na Arman Manansala sabi na kaka-proud ka Jaynard nga na ne. Gilbert Aguilar nga na naman. Congrats, Jaynard. Keep it up. Well-deserved lahat ng achievements and more blessings. Congratulations, proud parents Norman Ronquillo and Jennifer Ronquillo. Tapos EJ, congratulations. Ay, okay na. Sabi ko na yan din. Renan Reyes, congratulations. Deserve mo yan. Masipag kang mag-aral. At Roda Kagang, congrats. Keep it up. At Lawrence Vitug, kung saan ka man makarating, maging humble ka. Baka pagdating ng panahon, maging successful ka at di mo na alam kung saan ka nagsimula. So, pakibatan mo pa mo itang aman nga Lawrence na maging humble ka pa rin. Pota ka nung mga lingwan ka. Opo, maging humble po talaga kasi actually, itong post ko nga po is a self-reflection. Bali, linawin ko po talaga no ko rin po many but makanyan before po mag-succeed. So, pa-promise ko naman po na maging humble along the way kasi kailangan niya po ito. O ini Jaynard, medyo kulang ta na oras. Anak pang karakala buring nga. Sabi at nung buride man na abasa itang post mo, sabi ko pinkarela bang mas makapag-reflect labasa niya po itang kayang post, kaya kayang Facebook account, Jaynard Ronquillo. Jaynard, tauling kutang ko uli makaramdam la rin kaya kang pamilya. Nano la retang kaya kang future plans? Okay, future plans ko. Right now po, mantun pong obra para makapag-ipon-ipon, para po kayong boards, mga yan. After na po mag-take board, siguro, karin ko po mag-isip either mag-pursue masters or mag-obra po, makanyan. So ito, pangako ko naman po, karela, kayong family ko po, na ila po yung priority ko. Kasi ikit ko po yung sakripisyo da para kanako. And I promise to heal their inner child po. Ito po. Okay. O yan po niya, kareng kapamilya ng Jaynard. Dindam yun naman po. Reng plano na kayong kayabe kayo po. Jaynard, once again, congratulations. We are praying na ring kaya kang pangarap ng blessings at deserve mo biyan na nga pong Ginoo at sana dakal ka pa asopan. Dakala salamat kay oras mo kapatad. Ayan kabalen, kayo na pong balang mugot, inspirasyon kay kwento ng Jaynard. Karang estudyante, tamo po na pakakalulo at may nibat kayong kalulong pamilya. Pakipusan tayo po Jaynard, kayang meging outlook king biya at karang nung makanano ya, meg desisyon bayang makayari kayang pamagaran. King pamagbalik tamo kabalen, maganda tampo and of course, gamulan tayo ingamanong siswan. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. O, yan na naman.
mabilis na naman ng oras. At yuta na po kenta uling dake, ning kaya katamong pamitalamitam. Dakal pong salamat na karingya ganaganang magpa-shoutout at mag-comment king kaya katamong episode ngayon. Balo ko paninayin nyo na po, ing kaya katamong amano for today, ing amano tamo, keng asbuk me, asilo, ingasan. Nga na pong Marlene David, ibig sabihin, sa bibig mo lumalabas ang katotohanan. Gonyang Lopez, that means sa bibig mo lumalabas ang sagot. Saan ba nahuhuli ang matabang isda? Sa kanyang sariling bibig din. Nga na pong Aching Lenny Adulo. Dakal pong salamat king kaya kayong komento ne. Akitala po rin nga makanyabali po nino magaling mandakap. Asan? Ren pong tagapagluwalo tamo po ne reng abogado. Wari po watang kukutang andala reng makasalang king witness stand. Agyudo pong dakpan king karelang asbuk king karelang salita. Makanyan la po ne makanyan itag kaya katamong amano na king asbuk tay asilo. King asbuk me adakap nung maglaramya o ali o nung tutoy sa sabyana o ali. O yan po, nedakal pong salamat ka rin may komento. O ini na, magkanta tampa, ne kabalan, bisa kayo po. Nung bisa kayo, o ini sabayan tayo po, ingkanta kayo. Iba't niyang bintang ka, kahong anak. Ibayo'y gana-gana, king beming inda. Aniyang ikas mo, lagyong ipa. Di malaring mata, pusong matula. Lukot at tinggap ko, iba't panwat. Ingatan kong hanggang kakung anak, apakamalan, mamyeng saya, kalungkutan, salamat king Diyos, penagdaman, lugod ning anak, kakuyang de nasan. Ingkaon mo't umaabis mo naman, maulag ang pibansyan, kanakong dalan. Kakong susuywan, king miglalan, imayap mong
pala salamat king kantang kinompose mo, Leo Calman, as ne kang kasanting kilala kay Leo, metong nga naman cultural worker ne at malugod king kakatamong kultura at manong siswan. Ikayo po kabalan balang aldo maganda tamo pong Kapampangan, bakan talakwas tayong I appreciate no makanano ya kanyaman king balugboging kakatamong manong siswan. Bahitan po mayari gambulan tayo pa mo king kakatamong manong siswan. Dagdagan tala po, ring manu, kaya kayong gagamitan. Ayan, ikiyak tamong Kapampangan word of the day. Lidyo, buri na pong sabihan to Jess, magpatawa, magpakaili. Ne po, lidyo ya po. Mayari na po yung metong oras sa pamitalamitam tamong ening Aldo, nanu pata, abayan nyo ko pong pasibayo bukas na Webis. Ako po, kaya kayong kakaluguran at sing malago dyan alumbang parungaw, ating pusong makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay